Tuntutan petisi aksi solidaritas rakyat untuk korban banjir Aceh Timur. Kepada yang terhormat Bapak Bupati Aceh Timur, Kepala Dinas Sosial, Kepala BPBD Aceh Timur, Kepala BNPB, kami menilai pemerintah daerah lambat dan kurang serius dalam menangani masalah banjir yang terjadi. Oleh karena itu, kami menuntut, satu, menuntut pemerintah pusat menuntaskan segera penyelesaian seluruh masalah terkait korban bencana alam banjir Aceh, khususnya Aceh Timur. Dua, mendesak pemerintah pusat dan daerah, dalam hal ini BNPB, BPBD Aceh Timur, Kemensos RI, Kasatgas Rekon, memberi Nyoe demo bunoe, tanggai 2 buleuen 4 thon 2026 bunoe di Pondopo, Idi Rayeuk, Kabupaten Aceh Timur. Demo masalah data korban banjir. Uroe nyoe, neukalon. Peue na salah lagée lôn peugah? Na salah. Ateueh teujadi teupeugah uroe nyoe. Teunama ureuëng ka meunyangkot dalam peumeurintahan, uroe nyoe hana pike lé keuntungan masyarakat. Asai ka na keuntungan droe, ka puléh. Hana kalon. Nyoe keujadian di Idi Rayeuk, Aceh Timur. Puluhan, ratusan rakyat Aceh, Aceh Timur demo kantor Pondopo ataupun kantor Bupati Aceh Timur, Bupati Al-Farlaky. Jadi uroe nyoe, nyang cocok geutanyoe rakyat Aceh, nyang cocok tanyoe cocok tindakan uroe nyoe, kon demo lagée nyoe. Kon tademo lagée nyoe, peue cit talakée tuntot hak-hak butir-butir MoU Helsinki ka diselesaikan atawa gohlom. MoU Helsinki tanyoe ka 20 thon antara RI dan rakyat Aceh. Kon RI deungon GAM. Nyang damé baroesa kon RI deungon GAM, tapi RI deungon masyarakat Aceh. Nyang kokoh beudé baroesa, kokoh beudé rakyat Aceh. Jadi uroe nyoe, talakée tuntot hak rakyat Aceh antara RI dan GAM dalam butir MoU Helsinki. Nyan memang nyan hana ék diselesaikan. Uroe nyoe ka 20 thon. Aci pulang kayée kamoe nyang ka lheueh meukoh. Kayée-kayée kamoe nyang ka lheueh meukoh, aci cok pulang. Teunama uroe nyoe peutinggi-peutinggi KPA uroe nyoe nyang ka lôb dalam peumeurintahan hana pike lé keu peujuangan dan hana pike lé keu bandum rakyat Aceh. Pike keu keulompok droe, pike keu keuluwarga droe, pike naseb droe, hai pike lé keupada ngon-ngon nyang saboh mata ié baroe. Sayang that kombatan-kombatan. Sayang that aneuk-aneuk yatim, fakir miskin, inong janda nyang korban konflik dumna meururoh geutanyoe. Nyan keujadian di Aceh Timu bunoe, tanggai 2 buleuen 4 thon 2025 bak uroe Kamis. Dumnan ka lheueh korban geutanyoe dalam beuncana uroe nyoe jicok keuntungan, jicok manfaat. Ho ka péng-péng, dana-dana korban banjir ho ka jiba? Aci peutanyakan nyang beutôi-beutôi bak Bupati Aceh Timur. Keu tindakan tegas, Bupati Aceh Timur jiék bupati ngon Partai Aceh. Ngon Partai Aceh. Jadi uroe nyoe beuna keuntungan keu rakyat Aceh. Bék cok, bék kiban cara, bék cok jaroe wie som droeneuh. Bék. Peudeuh peutrang bak masyarakat. Na peue hana? Hah? Dana korban banjir na peue hana? Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana. Bék buliet-buliet haba. Nyan meunan. Jadi lôn himbau keupada rakyat Aceh, teubeutôi jih tanyoe nyang tuntut, nyang cocok tatuntut hak di Aceh uroe nyoe. Geutanyoe butir-butir keuseupahaman MoU Helsinki nyang ka lheueh jijanji oleh RI dan rakyat Aceh. Memang nyan hana ék jipeusokan, pulang kayée-kayée kamoe nyang ka lheueh kakoh baroe kon. Wahai peutinggi-peutinggi, pulang. Bah kamoe jak ikeue. Memang na alat, bah kamoe pemuda-pemuda Aceh, generasi Aceh, jak pulang kayée kamoe, bék galak that meukokoh mantong. Nyan kon péng ma awak kah bloe. Nyan péng rakyat Aceh. Dan tegas kepada KPA, petinggi-petinggi, tanggung jawab. Wassalamualaikum.